Уӕ хорз нӕ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 32 азы сыххӕсты ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн мадзал. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд хӕстон архӕйдтыты ветерантӕн. Дунеон равдыст мах аххосджын кӕнӕм гом ӕрцыд паддзахадон драмон театры размӕ. Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 32 азы сыххӕсты ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Ӕфсӕддонтӕ раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Цытджын мадзал фӕцис бӕрӕгбонон концертӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн экраныл ӕвдыст ӕрцыд фильм Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты историйыл. Нӕ адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон цы хӕстон архайдтытӕ ӕмӕ фыдракӕндтӕ сарӕзта ӕмӕ нӕ хӕстонтӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад куыд хъахъхъӕдтой, уыдон фӕдыл. Фильм бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕ. В феврале 1993 года были сформированы органы управления и первые подразделения, которые укомплектовывались бойцами из отрядов самообороны. Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты боны ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн цытджын ӕмбырды рахаст ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырыса ӕмӕ республикӕйы хъахъхъӕнады министрады хӕстон тырыса. Президент Гаглойты Алан хъахъхъӕнады министрады сырӕзтыл 32 азы сыххӕсты ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн арфӕ ракодта ӕппӕт ӕфсӕддонтӕн. Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕм кӕддӕриддӕр уӕлдай стырдӕр кад кодтой, ӕфсӕддоны ном кадимӕ чи хӕссы, уыдонӕн. Поздравляю вас всех с одним из славных и значимых праздников с Днем Защитника Отечества. Поздравляю всех, кто носит и носил армейские погоны, с оружием в руках сражался за свободу Отечества, нес службу на страже мира и до конца предан Родине и воинской присяге. 23 февраля – профессиональный праздник, однако во все времена защита Родины была и остается нравственным долгом каждого. Наш народ всегда относился с особым уважением к тем, кто с достоинством несет звание воина. Погоны и военная форма всегда были символом воинской чести, а в час военной угрозы каждый, кто мог держать в руках оружие, поднимался на защиту Родины. Сегодня национальную традицию в этот день народ чествует каждого, кто с оружием присягал на верность Отечеству. Символично, что в День защитника Отечества мы отмечаем и День образования Министерства обороны Республики Южная Осетия. Своей деятельностью Министерство вносит вклад в укрепление оборонного потенциала республики, развивает военное сотрудничество с Российской Федерацией, повышает уровень взаимодействия с российскими военными в Южной Осетии. Уверен, что объединение пространства обороны и безопасности с Россией позволяет дать отпор любому агрессору. Новые поколения продолжают славные традиции и достойно несут службу. Их ратный труд наглядно показывает, что они достойные наследники великой воинской традиции. Дорогие друзья, еще раз примите мои искренние поздравления с Днем Защитника Отечества. Особая благодарность всем, кто находится сегодня в боевом строю, всем военнослужащим Вооруженных сил Республики и Российской Федерации, несущим службу в Южной Осетии. Успехов в решении возложенных на вас задач, здоровья и благополучия. Пусть ваша служба проходит под мирным небом. С Днем Защитника Отечества! Да здравствуют вооруженные силы Республики Южная Осетия! Уӕлахиз уӕд хӕдбар Ирыстон! Ӕппӕт рӕстӕджы дӕр Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын уӕд ӕмӕ у ирон адӕймаджы хӕс. Хъыгагӕн, бирӕтӕн сӕ нӕ бантыст сӕрибары бон рыййафын, фӕлӕ йӕ уд чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ махӕй рох никуы сты. Мах кад кӕнӕм нӕ дадаты ӕмӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинадӕн. Уыдон тох кодтой нӕ рӕсугъд фидӕны сӕрыл. Ӕппӕт дунейы дӕр сабырады фӕдыл, банысан кодта Гаглойты Алан. 2025 год – год 80-летия победы советского народа в Великой Отечественной войне. Той победы, которая навсегда останется символом мужества, стойкости и героизма советского народа. Мы чтим подвиг наших дедов и прадедов, которые сражались за свободу, за будущее страны, за мир во всем мире. И сегодня, как это было на протяжении столетий, осетинские воины плечом к плечу со своими российскими братьями мужественно сражаются на Донбассе и на Курской земле. Сражаются за Россию, которая всегда приходила нам на помощь. Боевое братство и взаимопомощь – славная традиция, вписанная в генетический код наших народов. Бӕрӕгбоны цытӕн къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны сӕрыл ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Хӕныкъаты Батрадз. Ӕфсӕддон хӕс цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕныны ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн сабырад хъахъхъӕныны фӕдыл службӕйы тыххӕй майданӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Осиаты Ацӕмӕз. Хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сабанты Инал дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, абон мах нысан кӕнӕм Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕппӕт фӕлтӕрты бӕрӕгбон. Цытджын ӕмбырды хайадисджытӕй бирӕтӕ стыр хайбавӕрд бахастой ӕддагон агрессийы ныхкъуырд раттыны хъуыддагмӕ. Сымах стут кады аккаг ӕмӕ уын стыр аргъ кӕнӕм, банысан кодта Сабанты Инал. 23 февраля – это праздник военнослужащих и ветеранов военной службы, участников боевых действий, которые лучшие годы своей жизни отдали во имя независимости Республики Южная Осетия. День защитника Отечества – это торжество отваги и мужества. Это праздник для всех, кто с честью и достоинством выполнял и выполняет священный долг по защите территориальной целостности и государственного суверенитета. Почетная миссия защиты Родины сегодня в наших руках. Многие из присутствующих на торжественном собрании несли вклад в отражение внешних агрессий. Честь вам и хвала! Сообща мы достигли главной цели, одержали победу в борьбе с коварным и жестоким врагом, доведя ее до исторического признания Российской Федерации независимости и государственного суверенитета Республики Южная Осетия. Нашему министерству исполняется 32 года. Основу создания воинских подразделений оборонного ведомства составили бойцы отрядов самообороны, которые на начальном этапе защитили независимость Южной Осетии. В настоящее время боевые и другие задачи решаются национальной армией во взаимодействии с воинскими контингентами Российской Федерации. Пользуясь случаем, выражаю слова признательности российским военнослужащим, несущих службу на территории Республики Южная Осетия. С праздником, с Днем Защитника Отечества! Сабанты Инал ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады аразы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ национ ӕфсады размӕцыдӕн. Цытджын хайы фӕстӕ уыд концертон программӕ дӕр. Ӕххӕст кодтой патриотон ӕмӕ хӕстон зарджытӕ, афтӕ ма кӕфтыты номертӕ дӕр. Отаты Алена, Бететы Али, Медойты Ринат, Татат Оксана, информацион рауагъд абон. Цытджын ӕмбырды тыххӕй ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут хуыцаубоны информацион рауагъды фӕстӕ. Цытджын мадзалы райдианы хӕдразмӕ президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта равдыст. Паддзахады сӕргълӕууӕг федта ӕхсӕнадӕмон фотопроект «Мах аххосджын кӕнӕм». Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн проект цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады Киевы режимы фыдракӕндты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты фӕдыл минӕвар Родион Мирошник ӕмӕ автор-нывгӕнӕг Сергей Винявскийы ӕххуыс ӕмӕ хайадистӕй. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар балӕууыд Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты фоторавдыст ауадзыны хъӕппӕрисы фарс. Равдыст уагъд цӕудзӕн 5 боны дӕргъы. Где уже провели? В Южной Осетии она первый раз представлена, а провели во многих странах, она даже в Венесуэле постараются ее разместить, данную выставку. И на всех новых территориях тоже данная выставка, данный проект были представлены. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет дарддӕр дӕр уадзы оперативон фӕдагурӕн куыст ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ӕбарадон архайд ӕруромыны тыххӕй. Басгӕрстытӕ уагъд цӕуынц республикон бирӕпрофилон медицинон центры наркотикон хостӕ куыд ӕвӕрд, рафыст ӕмӕ пайдагонд цӕуынц, уый фӕдыл дӕр. Уыцы басгӕрстыты фӕстиуӕгӕн райстӕуыдзӕн ӕмбӕлон процессуалон уынаффӕтӕ. КГБ напоминает, что в ведомстве функционирует линия доверия с телефонными номерами +7 929 810 43 24 и +7 928 488 49 16, а также электронной почтой kgb.rio@mail.ru. КГБ рассмотрит все обращения относительно угроз государственной безопасности по всем направлениям жизнедеятельности и гарантирует конфиденциальность, а также защищенность заявителя. Транскам гом ӕрцыд 7 сахатыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй цӕуӕн уыдзӕн автотранспорты алы хуызтӕн дӕр. Ӕфсады службӕйӕн йӕ цард снывонд кодта Алексей Захаров. Уый рацыд хӕст ӕмӕ блокадӕ. Хъахъхъӕнынады министрадмӕ бацыд 2002-ӕм азы, фӕстӕдӕр рахызт развӕдсгӕрсты къордмӕ. Абон дӕр службӕ кӕны, йӕ зонындзинӕдтӕ амоны ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн. Алексей Захаров йӕ цард снывонд кодта ӕфсӕддон профессийӕн. Сывӕллон уӕвгӕйӕ куыд йе мкарӕнтӕй бирӕтӕ, афтӕ уый дӕр бахъуыд хӕст, блокадӕ ӕмӕ ӕхстыты фӕстиуджытӕ бавзарын. Уый схъомыл ахӕм адӕмы хсӕн, кӕцытӕ знагӕй хъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллицтӕ баст уыдысты ӕфсӕддон службӕимӕ ӕмӕ 2002-ӕм азы официалонӕй ӕфсады баслужбӕ кӕныны фӕстӕ дарддӕр кусын райдыдта хъахъхъӕнынады министрады. Мӕ сыхӕгтӕ Госев Тимур Геннадьевич, мӕрдты рухсагӕн, фӕзиан и, лидар спецназы куыста. Мӕнӕн ӕрбацыди мӕм, мӕ мӕ заинтересовать кодта рӕсугъд куыст, мӕ формӕйы мын ӕрбахаста ботинкӕтӕ. Мӕ стӕй мӕгуыр Витя, Мамитов Виталий дӕр фӕзиан и, мӕрдты рухсагӕн. Уый дӕр седьмой скъоламӕ иумӕ ссыдыстӕм. Уый дӕр уым куыста, мӕ иумӕ кӕм федта рӕсугъд, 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 рӕсугъд. Афтӕ лӕг бацыди райдыдта. Свети второй год бацыдыстӕм первый декабры уже официально по контракту заключать кодтам мӕ стрелок роты спецназа райдыдтам кусын. Мӕ дарддӕр на служба кодтам. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны сӕрвӕлтау ӕвзонг лӕппуйы бӕллицтӕ сыххӕст сты. Уый айстой иууыл кадджындӕр сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны развӕдсгарынады къордмӕ. Ацы къорд 1 ӕмӕ 2 хатты не ххӕст кодта вазыгджын хӕстон хӕслӕвӕрдтӕ. Захаровы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыд дохтыртӕн, афтӕ ӕфсӕддонтӕн дӕр рӕдийыны бар нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ хӕст уой ӕфсӕддон миниуджытыл. Сабыр, надежный. Мӕ хъуамӕ йӕ хъуыддаг зона, цӕмӕй куы бахъӕуа, уӕд йӕ хабӕрттӕ сыххӕст кӕна. Сами уӕззау направлениетӕй кӕм уыди, уыцы батальоны ислам хатт дӕр уым хайады кӕмдӕриддӕр уӕззаудӕр уыди, постытӕ уыдысты, позициятӕ уыдысты, иуылдӕр хатт дӕр уыдысты на рубеже. Бирӕ лӕппутӕ службӕ кодта ӕмӕ сӕ хайбавӕрд радтой, цӕмӕй мӕнӕ ирыны дугы, ирыны сӕрды, мӕнӕ ирон адӕм афтӕ сӕрой сабырӕй ӕмӕ хорз. 2008-ӕм азы августы хӕсты райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл тох кодтой республикӕйы нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр бӕрндзинад ӕвӕрд уыд профессионалон ӕфсӕддонтыл, хъахъхъӕнады министрады кусджытыл. Алексей Захаров йӕ развӕдсгарӕн къордимӕ хъахъхъӕдта райгуырӕн Цхинвал. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ разы лӕууыд ӕрмӕстдӕр иу хӕс: цыфӕнды аргъӕй дӕр горӕт бахъахъхъӕнын. Иу рота нӕ уыди Присы, иннӕ рота та мӕнӕ теккӕ иммиграционный кӕм уыди, раздӕр пост амджы позициятӕ уыди мӕ уыдыстӕм. Стӕй Цъусгой куыд срайсоми, афтӕ нӕ горӕтмӕ ракодтой, уый тыххӕй мӕ ащырдыги райдыдта знаг хизын, мӕ цӕххуыс хъуыди, мӕ райдыдтам афтӕ сӕн. Зын у мӕнӕ ӕмбӕлтты сафын. Дӕ фарсмӕ чи уыдон мӕ нал сты, ай уымӕй зындӕр скъомон дӕр ис. Ӕфсӕддон куыст, нӕ исон куыст у, фӕлӕ хъӕуы, нӕмӕнг хъӕуы. Ныр Алексей Захаров у фӕлтӕрд ӕфсӕддон, Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕг, сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдонӕй сӕ иу. Уый дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕны йе фсӕддон хӕс, йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ амоны ӕфсӕддонты ӕвзонг фӕлтӕрты аккаг фӕдонтӕн. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветерантӕ. Цытджын мадзал ветеранты организацийы сӕрдар банысан кодта, ӕнӕмӕнг кӕй у райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъайтардзинӕдтӕ зӕрдыл дарын. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветеранты ӕхсӕнадон организацийы уӕнгтӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Мадзал райдыдта организацийы сӕрдары арфӕйы ныхӕстӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у, цӕмӕй рохгонд ма уа райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад ӕмӕ сабыр фидӕн бахъахъхъӕнынмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый. Карантин уйтрейзножит. Нетем бихуттом одаме хазартам шамман зножит. Ошамжистам ма бойоржистам ма курдам мошит зножи шейды фӕстӕ. Сӕ хъӕбатырдзинады нысанӕн ветерантӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Награждается член Республиканской общественной организации ветеранов вооруженных сил боевых действий Республики Южная Осетия Валиев Гайоз Ильич, полковник Советской армии, полковник Южной Осетии. Хаш бирафа хашади, Хурджината бирафа чавста. Выражаю вам слова благодарности. Башарам бомбират, Аллах иснанизу. Ветерантӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн ахӕм аудынад ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Махӕн ахсджиаг у, цӕмӕй зонӕм, уӕлахизмӕ цы хайбавӕрд бахастам, уымӕн аргъ кӕй кӕнынц, уый, банысан кодтой уыдон. Абон ма ветеранты организацийы уӕнгтӕ аккаг хорзӕхтӕ ратдзысты, йе нӕниздзинады фӕстиуӕгӕн мадзалы хайад райсын йӕ бон кӕмӕн не ссис, уыдонӕн. Хӕсты рацыдыстут, сӕрды федтат, адӕмы зонут, хорз адӕмы стут мӕ уӕлахиз нӕнизут. Праздник кӕсӕвы хорздзинад дзӕбӕхдзинады ныхӕссы. Стыр бузныг. Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветеранты ӕхсӕнадон организацийӕн традицион у, Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнынӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон хорзӕхджын кӕнын. Джиоты Оксана, Гӕззаты Лена, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы бонӕй 6 градусы уазал, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы бонӕй 7 градусы уазал, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.